Nĩ kyaũ ũtombenda? Sa? Changamka naku. Nĩ kyaũ ũtombenda? Kana kala kakula ũkaua. Wĩsĩ. Ve ũndũ ũte likizo. Kũno mbosete likizo. Wavanga wa kana, wa katano, wa thanthatũ. Ĩyo. Kũu wamba ũtombose. Yu, ĩla ndekwe nĩ ũla wĩkw'o. Ũkwete ũmbambwa nũ, yu ĩla ũnengete likizo. Mbamba yu nĩ likizo. Nĩ mũndũ mũka ũngĩ wĩvo ũsu ũkwetwa kũmbamba nde around. Mbea ve mũne izini. By the way, ndiĩsĩ kana wendo wĩ ovu. Kũu nũnengete ovu ya mapenzi mchaji. Nĩvange tu. Vyũ kabisa. Ndiũkũlya. Nĩ ũla ũkũngwatĩĩa. Watosie mamene meva. Aa, onthe me likizo. Vai mũndũ wĩna rada yako. Unless ũchangamke maoji manya, maoji manya meva. No methaa na nzaa. Yani, ai, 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 ai. Yani, mjanja, nume vaa. Aume monthe me off, kũu nĩ kũla kwĩ maoji menjo. Changamke aluya ame. Nĩ kyaũ kĩna thĩna? Ndiko. Ndiko. What's a vacation? Wĩ vacation? Kani, wĩ likizo. Nĩ karantini. Twĩke ata? Twĩke ata nĩ vange? Ĩ likizo nĩ ĩvinda ĩna ata? Mwei ũmwe, ĩlĩ nĩ vamanya nĩ vanganga ata? Bithi yu ĩnokie automatic, eh? So yu kũthela twĩũpw'e kathela automatic. Sitikwĩsa. Kũu twĩkamĩvangie. Kũu no ũthela o yu. Tũkavangie. Kũu, ai, by the way, kũu ona no ĩthela o no yu twĩlĩ naku va. Ndwasya ningĩ naukie automatic. Kũu ona no ĩthela automatic. No ũthela o no yu twĩ va. We changamkia. Anyway. Sasa ndeke nĩkalera twĩ likizo, eh. Ndũkenye Mbere nĩw'a tondũ ĩ, tondũ ona mũtumĩa twĩte kelĩtu kanini. Ĩĩ, nĩ andũ kasembete, yu nĩ nwaemelo. We nĩ mũkũũ lakini ko kaendetwe. Ĩĩ, kĩtokete. Ĩla design ya mũsamba. Asembete mwisho. Nĩ kyaũ kĩna thĩna, thĩna? Nĩ vau na ũtavie chifu. Masichangamuka. Bado wakati ndio kulia. Lakini ngeza ũsyoka. Matambio ala kwanza wana waema. Nĩ mwĩthukĩĩsye nĩ maũndũ metha maitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Masanya na Athiani. Nĩthatĩtie mokonĩ make mũndũ we Mase Mawĩa. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkina ya athũkũmi va mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasa witũ vinya witũ twasya na asante sana. Kwondũ wa ũkwatĩanĩa naku kuma saa 11 nginya yu nĩ saa 4 syavika ũkwatĩthya maũvoo kwa ũkuvĩ, na ĩndĩ ũkwate nake Mase Mawĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkina ya athũkũmi. Nye nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ, mwana nĩ wa Nzioka, nĩmwendete sana. God bless you, I wish you all the best. Have a nice ka Monday. Tĩvata mũno naku mpaka kesho. Nĩtawa Mũkamba Mũnjanja, chuo kya mũthenya. Waona mũndũ ayenda ũndũ, no yĩthĩa ti w'o waĩle ĩvinda ta yĩu, kethĩo mwĩĩtu ũkwenda ũtwawa, kana ũkwenda o ũndũ fulani, lakini ewamba ũsoma, kana emba kweteela, Mũkamba aisye vata ti w'o wendi.